Yes, hello mga uncles, this is me, Uncle Nobs TV. No? So for today's video, mahadto kami sa may Hermit Biao, no? So upod ko dali sa buong rides. Sila ni ni Migo Chikoy, si Mark. Oh, hi Mike. Si Juan, si Makoy. Kilagaw sila namon sa may Hermit kay Hitlaw so sa kabukiran. So let's go . So ari na mo pod no si Kitski. Daray nang iyang helicopter. So stop over kita diri anay no sa may Hinigaran para magpagas no. Shout out sa nito nga no Blue Sky Gas Station no. Pagasan na si Uncle Mark. Full tank ko no para kalabot ki sa Hermit Biao. Yes, sila mga angkos na warag na diri subong sa aton nga kalatuan no sa Hermit Biao no. Banuasang Binalbagan no. So grabe ang view mga angkos. So sa makita nyo gid nga kanamiton sang manamit nga view kag wala lamot very refreshing gid katama mga angkos ang view diri sa may Hermit Biao Binalbagan no. So nakadto sa babaw dito ta malaga matambay to. Yes, hello mga angkos na warik na diri subong no sa aton nga kaladuan diri sa may Hermit Biao no sakop sang Binalbagan. So kanamiton sang view subong. So pud ko diri subong no sa subong adlaw sa aton nga ride si Uncle Chikoy. Oh, kaway. Shout out. Sama ko sa Sa mga tropa naton. tropa, kaway ko pod. Ali na kami din. Ari man si si Uncle Makoy. Shout out rin mga grupo mo sa Manila. Shout out sa mga taga NRC, Negros Raider 150 Club. Ari ka na diri subong sa may Biao. Bala. Negros din sa Biao. Sa Sakop Hermit Biao Binalbagan. Oh, mayo. Bakod. Basta dason willing ka mo din magkadto. Ari lang si si Uncle Mark magdala niyo diri sa may kwan. Sa may Hermit Biao Binalbagan. Mayo. So ari man no. Upod mo nato ng isa ka may dalang helicopter no. Si Uncle Kitski, shout out nay. Shout out mga uncles. Shout out sa mga mga relatives mo. Shout out na kay Manang ko Regina Gimbas. Kay Nunggari. Kay Nunggari. Aray mo sa Biao subong nong. Aray. Kanamiton sang bio, Ano ko din bilokin may. No. Perfect sang bio, very refreshing katama. Kita ang mga service ko diyan. Ari lang mga service no, ang dala namon mga gamay lang nga motor Click. May kapiyata guro kay Ari ang service ni Uncle Gids dala gid ang iyang helicopter sa babaw sang Biao Kasi sa wakas nakalabot gid ba nang imo nga no? Dugay na nga andom ni mga masaka di. Subong pala nakasaka. Subong pala. Ari man ang service ni Uncle Chikoy na Mio. Bali apat lang kami diyan nag-ride sa kay Banway nang inupod. So grabe no, nami isang view diri So nakakadto ko diri last year 2022. Kag subok naman ko nakabalik diri. Grabe ka, hindi na sakas na bawa kaya. Nami subong sang view diri So may ari diri nga nga sa lakaan pasaka sa may babaw. So masaka ta to. Ang taon-ta ang kanamiton sang view sang Hermit Biao no. Sakop sang Banuasang Binalbagan. Saka sa babaw. Tapos kulikol may ato pa. Baw grabe. Oy, ato pag mabawaw. Ari namin sa may tore Pare naman babaw din. Okay. Kanamiton nga view na to Tatama ko. Kaway. So naman bal mo kayo nakalabot ka na sa may Hermit Biao Binalbagan. Na-refresh ka agad. Wala diya mayo pollution. Fresh ka nga hangin kita yung maklo. Kanamiton na. So stop over kita liwat no kay para nga makapamahaw kita nay. Kay daw gutom na gid nakabatsyag na tanan sang gutom. Maapek kita diri sa ilang palamaw ano. Kawal kita na batse. Grabe la kutsara gold Sang patunay talaga na yaman ni ng mga Binalbagan. May nakausap drink stall? Adako lang Coke na. Ang gupigop ta sa bawah. Nagbasog lang to sang kubit-kubit. Tutoy igop kay. Ang Ang Sabado Domingo may kapapitik subong way na. May mga live
Yes, sila mga uncles no, rin ako diri subong sa may La Castellana, Negros Occidental no. Tapos natakadto sa may Biao, so nabitin ang mga uncles ko sa saylo kami diri sa may La Castellana sa panorama no, diri sa may babaw. So mapet kami diri anay para manyaga. Apet kami diri sa may ano, sa may Abian no, manyaga kami diri anay. Oo. Yung kapo niya koy. Are. Sa dalam. Kaway-kaway rin sa La Castellana no. Kumusta ang biyahe? Kumusta ang biyahe? Okay lang. Okay lang. Okay lang, medyo hindi kapoy. Ano? Medyo hindi kapoy. Hindi ka boy. Gijon. Post na tanong sa aton nga panyaga diri sa may Abian. Mapuli ta. Di naman tayo makadto. Kape nga kita ko. Laon kang tinago. Sa Denta Master, makadto Master. Tago. Sa Tago pero makita. Kita. Oo. Mga pe naman ta. Jota. Ngape. Ngape. Ngape mga pe. Thank you gid sa ano no. Sa accommodation sang Abians no, perteka namit sang ilang sinigang. Tag ang ilang manok namit. Yes, hello mga uncles, no, rin diri subong sa may Tago Cafe, no, sa may Pontevedra. Bago namin kabot, talin kami sa may Panorama La Castellana, no, subungan kami sa may Tago Cafe, no, welcome sa Tago Cafe. Sa mga pay naman ta. Uncle Mark, anong mambal mo kaya rin ka na sabong sa may Tago Cafe? Ari ka parang kintom na sang biyahe. Ano ang gusto mong matilawan diri sa Tago Cafe? Siyempre kape. Kape gid no, Kape. nga aroma ka tama. Ako dito magkurog-kurog. Oh, welcome no, welcome sa Tago Cafe Pontevedra. So ari sa Uncle Geds no. Anong mambal mo kay nakabot ka na dito sa Tago Cafe? Ay, salamat kay Gama. Gabiring nakamot ko. Ano ang gusto mong matilawan sa Tago Cafe? Ang kape nila. Kape Ged. Ano ba Ged? Ang ilang nga tinapay. Napay. Si Uncle Uncle Chikoy no, anong mambal mo kay ari na diri subong sa may Tago Cafe no? Ayun kay simple ang rides na. Teo, magandang number 1 Ged, safety ang rides. Kaganong gusto mo matilawan diri sa Tago Cafe? Ilang nga kape nga manamit. May minute. Ang kanamiton. Oh, kaway-kawayan ay. Api. Kaway-kawayan ay. Ginawan sa pe. Lakat na, let's go na. Magpatago kape na ta. So muna ni subong no ang view diri sa may Tago Cafe Pontevedra no, kanamiton. Mabog na man di ang hangin no, mapresko. No, do kadali lang sa biyahe naman pala Castellana, hindi magdali kay ang marka tagsin. Ang matataga luha sang balbal nila. Yawan si Uncle Nobs laga sa helicopter bla. Grabe pila marka to sa helicopter mo to Uncle Gets. 50. Oh, Kapila na kasi na. Bo grabe may mga kuan pa diglaw, may mga bligya pa di sila nga kuan no. Sa Sandia no, masing kamas may paho. Bika na miton. Okay mga uncles no, ari na nga aton nga order nga kape no. Ano nga ni flavor? Cappuccino. No, anong mambal mo sa ilang timplada sang ano, kape? Namit kag saburuso kasi galing wala tisyo. Disyo tabi basta may harada. Oh. Uncle Geds, ano? Kamusta ang sabor sang ilang kape? Kaya namin kan the biscuit pagpadula sigit. Over. Uncle Check, ano? Kamusta? Kamusta ang sabor sang kape? Makod. May weight matching ano pa ni, tinapay ng itlog oh. Araw na. Ako ba ko ni Ay sana eh.